Philippe Martineau, Uranus. C'est quand je ferme l'œil que je te vois de près, toi qui vogues sans lune au-delà de l'espace. Jamais aucun vivant n'avait pu voir ta face, et ton nom Uranus était ton seul portrait. Ton champ de gravité métamorphose en grès tout rayon lumineux, même le plus fugace. Changer ainsi l'éclair le rend des plus tenaces, et la colle à jamais à ta coque de craie. Ce qui attire en toi prend aussi dans ses raies et de l'âme, et du songe, et du vide, et j'en passe. Voilà pourquoi les rêves de ma nuit s'effacent, ainsi que les pensées de mon jardin secret. Ton corps s'appesantit de ce qui disparaît, et chacun de mes deuils décuple ta surface, car ce que tu enceins n'est autre que la masse des âmes que je pleure et qui n'ont plus de traits. Même le ciel en haut, qu'il soit ou non abstrait, devra céder sa foudre à tes grandes jorasses, et sa brûlante averse à ta couche de glace. Quant à ces autres dieux, ils serviront d'engrais. Et même l'esprit pur, qui s'arrache au regret et croit s'anéantir jusqu'à la moindre trace, ne fera qu'augmenter le fond de tes crevasses et la teneur en âme de ton minerai. Pourquoi t'appesantir de ce qui disparaît, et chacun de mes deuils décuple-t-il ta face, tandis que d'autres pleurs épaississent la glace à chaque tour que nécessite ton portrait? Pourquoi t'appesantir de ce qui disparaît, si tes tours infinis ne sont qu'autant d'impasses? Et pourquoi engrosser ton obscure besace, si aucune naissance n'en ouvre l'arrêt? Bien sûr que ton silence est celui du secret, et que pour le percer nul n'est assez sagace. Mais bien que tu sois clos, je sens déjà l'angoisse de ceux que tu enceins, et que revivre effraie. Bien sûr que le néant est devenu concret depuis que tu en es l'indélébile trace. Et bien qu'il ne soit rien, tant de ta coque y passe, qu'il fait crisser l'onde éternelle sous ta craie. Vaisseau fantôme ou bateau ivre, tu pourras toi seul empêcher la marée d'être basse, au lieu de mettre à sec la muse du Parnasse et de vider son cœur avant que je le traie. Et bien que cinglant à grands pas, tu apparais comme une voile en berne et qui fait du surplace, comme si tu voulais que ce linceul enlace et prenne pour époux les mâts de ma forêt. Mais quand se tend vers toi la cime du cyprès, quand te transforme en nid la ponte du rapace, et qu'augmente sur toi toute ombre qui croasse, quand la foudre te fend de l'ubac à l'adret et révèle ta soif en mon œil indiscret, quand la pluie te préfère et que quoi que je fasse mon jardin se transforme en argile concasse, quand tu freines déjà ce que j'ai de sang frais et que la lune aussi se retrouve à l'arrêt, quand ma veine se fend au bruit de ta culasse
et contraint à l'exil ce que mon cœur ressasse, quand l'unique horizon devient l'un de tes traits, et qu'il ressemble trop au fil du couperet, quand l'azur impassible et armé de rapaces abandonne son bleu à ton tableau de chasse, n'est-ce qu'une illusion ou le fais-tu exprès? Quant à tous les oiseaux que l'azur attirait, je les vois désormais se vautrer sur ta glace, et tu les rends si lourds, et leurs ailes si lasses, qu'ils perdent tout espoir de vaincre ton attrait. Quant à mon albatros, qu'il te serve d'engrais, puisque sans le vertige, il évolue sans grâce, et que son bec échoue à creuser ta cuirasse, pour en tirer le sens et l'esprit qu'il faudrait. Et qu'as-tu fait de celle que je préférais à tout, et qui dut me quitter pour toi, hélas? Car depuis que je cherche à ranimer sa race, je secoue vainement sa cendre et son portrait. Qu'as-tu fait de celui dont la vie empirait, et qui voulut un soir que je l'en délivrasse? Qu'as-tu fait de son âme, alors que sa carcasse incinérée pèse ici-bas dans un coffret? Qu'as-tu fait de tous ceux qui sont partis après, et dont on cherche en vain l'immatérielle masse? Mais j'ai beau t'implorer du haut de mes échasses, ta course se poursuit, sans halte ni arrêt. Le lac et les roseaux désertent le marais, et la seule ombre au sol est celle d'un rapace, avant que lui aussi m'abandonne et t'accroisse, comme l'ont déjà fait les saules qui pleuraient. Je vois que tout autour le monde disparaît, et que je reste seul au milieu de la place. Toi qui n'existes pas hors de ta carapace, tu viens de me ravir tout ce que j'admirais. Est-ce à mon tour déjà? Dois-je me tenir prêt au milieu de ta ronde éternelle et vorace? C'est quand je ferme l'œil que ton orbite est basse et que ton corps gravite de plus en plus près. Oh, que ce rêve éclate avant qu'il ne soit vrai, avant qu'il ne me montre une autre de tes faces. Mais voyant qu'aucun pleur désormais ne t'efface, puisse l'œil qui t'a vu dormir encore après.